Bukhano bujinai kebo koroi phia jaya bujinai borokni bial koroi kepal boto ani sirani simuna hamya borok rok belanya wana masingcha je saknangya khainai bini thani no thangu tai je hamjaknai a borok no khe saknangya nasingwa khe bono nasingo je kubui bukhabai hamjaknai kebono saya wan sungna seka kubuinyo waise cherei naidi hayake kasina chitok halo bai thanani asuk jora naia ongui manu kisa lerei bujikha haipano kaham kheno buji mankha o sungcharo kebono kebo samung naia karei kokthaya musung mani kebono hamjaknani phia kepalo dukhu tongo abono khoroksani tatal hamjakma bai tabo kebono hamjakna phano bukhau kirma phayo bobuda ano pulyani hage duka roi kalangno kebono majara roi na manai ani kepal sahamia tektor nangboru angboru haipano oba simino pherlaino nangru musung tei angru joli bui ongui mano angni ni ongnani sugya haipano ani hamjakma tatalia jaya khe ani no ang sak no nasigya karei hamjoi khibja khanano srap saphano kok saya karei tongui maya borok bo tini kwbangma sal romoi kemai tongui mano obono da kubui hamjago honai comment khai sadi obono da kubui hamjago hon tabungni jarao borokni thani jotono tongo phia je kri abo honke wan sukma tabungni jarao jotono manu je maya abo honke kubui hamjakma nang ani langmani obai jagao no tongo je aro je sakphano tektorodi angno no kono dino pogoi thangmaya kaisa jorao munai kelakhe belai tongthobi tongmani phia gejara nokbar kotor phaioi ani langmani tongthok jathokno tulang thangbai kya tabo ang belai no tekto te dukhu bai kubulja o kokno khnaoi nangkhe munanya o asangda hamjakhaba hanai haifano tabo khainai ni thani je kubui hamjakma koroi hinke nono je sek hamjakmani asek ang sak no phano hamjagyakho jebo khamai kubui ke hamjaknai borokhe mokol mukti ma khiklayo I obono kubui tekto man phano je siring tongnai borok bukhau belanya jala mano jora hamye phaimani kahamnu tamokhe Swngcharni kubuinya saimanu tei saimanu sabo ani sabo buini nono belanya jala ro haida obai jora kaise phayana afro nini thani bebak tongnai phia nono jala ro nani bagai angno tongla nakar sidi tumungno nini bukhau mungsase tektor ma tongkhe sabo saima khana kathanga tongno tongya dako jefura ang tongla apno no sabo asuk jala ro nai apno sabno joli nai ne kaham to jotono tongna musum haipano kepalo sekerei nijini langmani chobano nijino khaina nangnai phernai to kwbangmano tongnai phia logirnai kemo tongla Langmabai Gwdaljak YouTube channel ang semol khakhayu no kahamkono bujiman khana kebono hamjaka hanke bukhau busu jorati tek tongman abo kebo saimaya jemanai bo simuno saimanu abono kebono bukhara na saka waire wai wanchubi naidi tei kubi bukhara naye hamjakdi o hamjakma asungno wana ma singsa nini langmano phano munago khiklai reimano paithago obono sanai o kokthai ro nangjagi tongkhe please video ro like kasari rona ta pongdi tai channel no subscribe khai ko ke subscribe khaina di hambai